Umuna ka dagiti kang runa na damag, sumagmamanuan natin kasi ti karot, ken wombok, ti imbeleng dagiti manalon, iti Benguet, gapu iti kinababa ti presyo daytoy ken kinakurang dagiti aggatang. Manarimaan mo ti assessment ken validation ti Department of Agriculture Cordillera, kadagiti danyos iti agrikultura iti riyon, tapno maipayan ti tulong dagiti agkasapulan ang manalon. Ada update ni Jezryl Khate Lapizar. Imbelang latan dagiti manalon ti Benguet dagiti natnatengda kalpasan an nadadaol dagitoy ken saanen an nailako. Kas kadagiti carrots ken wombok an naibati laengen iti kalsada ti Tublay Benguet. Sigun kadagiti report, imbelang dagitoy dagiti manalon gaputa saan an nailako dagiti nateng iti baet ti panagbabati presyo ken kinakurang ti aggatang. Dumami po yung supply natin, napila sa Wangal, tapos 2 gabi tsaka pumapasok yung iba sa trading area, ma'am. Kaya ayun po, ma'am, nagkalusaw-lusaw. Tapos dahil sa malakas na typhoon, konti po ang buyer natin na umakyat dito sa trading post, ma'am. Gapumat iti agtultuloy a panagtudo, agtultuloy matisang sangwan a parikot dagiti manalon iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center tapno mapagtalinaed a nasaya at ti kalidad dagiti lakoda a nateng. Malaksid iti pangtatipan na kadadaol ti mula gapu kadagiti panaglayos, panagregaay ti daga kan sobra a kaadu ti nagtinag atudo, na parpartakpay ang madadaol dagiti nateng no saan ang nasaya at ti kondisyon ti panawan. Gapu iti daytoy, ti buyer kan disposer ani Manong Felvier, pinaanginan na babaen iti electric fan dagiti ibiyahe da a carrots tapno saan a malungtot, sakbay a makadanon ijay Iloilo. Malaking epekto kasi pagka may time na nalulusaw siya, hindi lahat ma-perfect na matuyo o maganda yung pag-quality. Nababawasan yung quality niya kasi pagbasa. Masyado na maputik, hindi na quality. Talagang ganun ang nangyayari sa iba. Pero sa ngayon, tumataas naman ang presyo. Nupay kasta ti nagiragsak dagiti Dadduma ti panagnina ti presyo ti Dadduma anateng. Kabayatan na agtultuloy ti monitoring kan validation ti Department of Agriculture Cordillera iti nagbalin nga epekto ti Tropical Depression Luis. Maymay ken ti habagat iti agrikultura ti rehiyon. Dimanon iti nasurok kumurang 310 million pesos ti nailista a danyos iti agrikultura ti Cordillera. Nasurok siyam aribo ti manalon ken mangalap a naapektaran. Nagpalagip met ti DA CAR kadagiti manalon a dagus nga i-report dagiti anyaman a danyos kadagiti pagtalunan, taraken nga ayop, pasilidad ken Dadduma pay nga agricultural assets kadagiti village extension worker tapno mainayon iti damage assessment ken maamuan ti intervention a kasapulan. While we have this initial damage that is generated sa ating DRRM information system na database for our agri-damages, these are still subject for validation on the ground to really look into ano yung mga actual na damage and the extent of damage, whether totally damaged, partially damaged, among others. Iti agtultuloy a mapaspasaran a panagtudo iti Rehiyon Cordillera, agbirbirok ti remedyo dagiti manalon ken disposer iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center tapno mapagtalinaed ti kalidad dagiti natnateng nga ilakoda. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.